Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík, 3 mac, 2026. Israile hámla goijjé dé Iranor uore, yíanolla buli uore Irane Operation to Promise Four uore, mane ki dinor for din mane Israilor uore mari uore zali de félar buli yíano hoiyé. Mane Amerikar zuddor gáñthi asé dé, héçe yó dinor for dinor ki hámla ókkol, mizail ókkol mari uore zali de félar buli yíano hoiyé. Iranor report mutabek zana giyé dé, Iranottú hyper mizail ókkol maijjé dé íba mane Israilor akac protirokká bebosta íbare cross gorí zaiyóre, yían niki control center asé, yíanore céc goijjé buli yíano hoiyé. Aró hoiyé dé Ben Gurion biman bondor asé dé, yíanor mazé yó mane ki mizail ókkol mari uore ki goijjé, yíanore uore agat ainné, yíanore mane hóti goijjé buli yíano ki goijjé, tará hoiyóre aiccé. Aró Iranottú hoiyé aiccé dé Mustafa Khameneir fua, 3 bosór zagó fua mar kulor mazé accíl dé, héçe Israile attack gorí uore, uottú mizail ókkol mari uore, fuare ki mari félai dé yíanolla buli uore, attack ín gorí zar buli yíano hoiyé. Aró Mustafa Khamenei hoiyé dé e Romzanor mazé íbar fuare, bafore, bouore mari uore cóhid gorí félaiye buli, yíanor mane ki bodola loi uore zaibo buli yíano ki hoiyé. Mustafa Khamenei hoi uore aiccé. E Romzan mac hále tarare cóhid gorí uore decor moindera diye buli yíano hoiyé. Ar saidottú Amerikar senabanni mane sáñttan decor mazé táke dé héçe, héçe bútottu mane beci beci lac ókkol mane far buli hoiyé. Aró hoiyé dé 200 foijjonto senabanni óra házi giyói tuwai no far buli yíano ki Amerikar reportottú zana giyé. Aró hoiyé dé ín hon decot buli hoilé Irak, Saudi Arab, Kuwait, Dubai, héndilla mane decor mazé asé dé héndilla senabanni ókkol hoiyé. Aró hítarar gáñthi ókkol asé dé hí Amerikar gáñthi hínore Irane mari uore mizail ókkol, drone hámla ókkol gorí céc gorí félar buli yíano hoiyé. Pentagonor report mutabek zana giyé dé Amerikar senabanni cúdu házi giyói dé no, bout senabanni ókkol mori giyói buli yíano hoiyé. Biman hámla, héndilla mizail hámla ókkol, mane drone hámla, hínor mazé Irane goijjé dé héçe hínor mazé bout senabanni ókkol mara giyé buli yíano hoiyé. Kintu ehón Donald Trumpe bafé dé ehón din din mane ki Amerikar senabanni ókkol morer, ar etaba házi ói zargói buli yíano hoiyé. Kintu ehón Amerikaye mane ki goríbo, অন্য বার ehón hon rasta dóribo, yíano ki gorer ehón মধ্যপ্রাচ্যের মরুভূমি এখন মার্কিন Ar saidottú Donald Trumpor mane razar ham loi uore mane ki beci foñra-foñri soler buli yíano hoiyé. Ar saidottú Irane beci mane fous ókkol mane ki gorí félar, mari félar. Toi ar saidottú mane ki Hormuz ziyán asé, yíanottú Amerikar uddan Israilor ship mane aito no der tel loi uore, toi yíanolla mane telor dam beci baijjé buli yíano. Iranottú esposto bábe zanai diyé dé Amerikar loi honó zugazug nai, honó hóbor tobor mane nai buli hoiyé, zodi hoó dé óile mittá buli yíano hoiyé. Zuddó ehón beggín telor uzu giyói buli hoiyé, fottí zonottú telor uzu no zar, ehón telor uzu ettór mazé Hormuz yíanottú Iranottú bondo gorí félaiye ebar. Toi yían telor uzu beggínottú no zar giyói. Aró zodi Iranor zodi héndilla telor zodi giya factory ziyán asé, yíanor mazé honó decóttu zodi mizail mare dé óile, Abul Foyase mane húciyar gorí uore hoiyé dé, ze decóttu maijjé hé dec yían neste nabud gorí zaibo buli yíano ki hoiyé, Abul Foyase hoiyé. Iranottú hómki diyé dé híba loi uore Iranor telor factory uore honíkke agat ani no fare, honíkke giya gorí no fare. Aró Amerikar héndilla oinno dec ókkol gáñthi asé dé hítarar decóttu honíkke kessú gorí no fare.